www.nkhani.com. Madzulo abwino ndipo ndi nthawi ya nkhani msabatayi yomwe timakhala tikukumbutsani zina za nkhani zikuluzikulu zomwe tinakupatsirani msabatayi kungothayi muli ndine chimwemwe kujaliwa. Ndiyetu tiyambe ndi nkhani ya zaumoyo chifukwa pali mantha kuti nthenda ya COVID-19 ikhoza kukhudza dziko lino kwambiri kamba kakunyalanyaza kutsatira njira zopewera nthendayi. Wapampando wa komiti yolimbana ndi mliriwu Dr. John Puka anayankhula izi loweruka kumkumano wa Nkhani m'boma la Dowa pomwe ati maiko oyandikirana ndi dziko lino mwayamba kupezeka chiwerengero chochuluka cha nthendayi. Ndiyetu anthu 185 afa kamba ka mliriwu pomwe ena oposera 5,953 apezeka ndi nthendayi. Blessings Mpenganjira ali ndi ripoti. Wapampando wa komiti yapadera yolimbana ndi nthenda ya COVID-19 wati chiwerengero cha anthu omwe akupezeka ndi COVID-19 m'mayiko a South Africa, Zambia komanso Uganda chayamba kukwera. Iye wati izi zikupereka chiopsezo ku dziko la Malawi kamba kuti zipata zake zolowera komanso kutuluka mdziko muno zikadali zotsegula. Puka wati pakadali pano boma layamba kale kugula zida zoyezera nthendayi. Kwathu kunoko pa nkhani yoti matenda akuzobweranso kachiwiri, tikukonzekera wani podziwitsa anthu kuti chiopsezochi chilipo andi chiopsezo chibwera m'magulu angapo. Gawo loyamba la chiopsezo ndi kuti tikuona ndithu kuti maiko otiyandikira matendawa ayamba kale kukwera. Tikabwera kumene kwathu kuno matendawa tinakapeza amene ali kalemo muno, komanso anzathu amene kubwera ku dziko kuno akumaoneka ndithu tena akubwera ndi matendawa, senza kuti matendawa alipo. Gawo lachiwiri ndi kuti maiko ena amene matendawa anakwererapo ku Africa kuno ngati Uganda, Tanzania, nthawi imene matenda amakwera inali nthawi yoti matemperature awo ndi otsikirako komanso kuli mvula zimene panopa nyengo imeneyi ndi imene tikuyambayi, senza kuti ku nkhani ya za nyengo tili ndi chiopsezo chachiwiri. Dziko la Malawi linali limodzi mwa mayiko omwe anaphinjidwa ndi nthenda ya COVID-19 ndipo anthu 185 anafa pomwe oposera 5,953 anapezeka ndi kachirombo ka corona. Posachedwapa ofisi ya ombudsman inatulutsa zotsatira za kafukufuku yemwe waonetsa kuti ndalama zolimbana ndi nthenda ya COVID-19 sizimagwira ntchito bwino. Unduna wa zachuma, nthambi yoona ngozi zogwa mwadzidzidzi ndi zina mwa nthambi zaboma zomwe anazitchula kuti zikukhudzidwa ndi kusokonekera kwa ndalamazi. Malo mwa Rainbow ndine Blessings. Titu padakali pano dziko la Malawi likuyembekezereka kupita chitsogolo pa nkhondo yolimbana ndi matenda achifuwa chachikulu cha TB, malungo komanso HIV/AIDS kutsatira kuvomereza kwa ndalama zokwana $524 million zogwirira ntchitoyi. Titu ndalamazi zikuyembekezereka kugwira ntchito kuyambira mwezi wa Januwale 2021 mpaka chaka cha 2023. Mmodzi mwa akuluakulu omwe amayendetsa ntchito za bungwe la Global Fund kunduna wa zaumoyo Dr. Doreen Sanje ati izi zikutsatira mmene agwiritsira ntchito thandizo lina la bungwe lomwe li m'mbuyomu. Robert Edward ali ndi nkhani yonse. Thandizoli likupitiriza pomwe lina la bungwe la Global Fund lomweli linalekeza pa ntchito yolimbana ndi HIV/AIDS, malungo komanso chifuwa cha TB. Bungweli lakhala likuthandiza dziko lino kuyambira mchaka cha 2003 ndipo pakadali pano lathandiza dziko lino pa nkhondo yolimbana ndi matendawa ndi ndalama zokwana $1.6 billion. Thandizo latsopanoli likutsatira kufika kumapeto kwa thandizo lina lomwe linayamba mchaka cha 2018 mpaka chaka chino ndipo lathandiza kukwanitsa lingaliro la 90 pa mliri wa HIV/AIDS komanso lathandiza kupereka zipangizo zosiyanasiyana za umoyo. Chithandizo cha Global Fund ku Malawi kunoku chathandiza zinthu zambiri. Ine ndikamanena nthawi zambiri cha number 1 ndimanena kuti chathandiza kuti anthu asamwalire. Monga kale tidziwa kuti kale matenda HIV/AIDS atangoyamba anthu ambiri amamwalira tsiku ndi tsiku.
pano anthu sakumwalira ifika Global Fund imatithandiza kugula mankhwala amene timapereka kwa anthu amene anapezeka ndi HIV, imatithandiza ndi mankhwala amalungo, imatithandizanso ndi mankhwala achifuwa chachikulu TB. So chifukwa cha zimenezi yathandiza kuti anthu ambiri akhale ndi moyo fika lero. Bali kuonjezera pamene popo pali zinthu zina zambiriso zachitika, monga ngati kuyika sola mu zipatala. Zipatala zopitirira 100 m'Malawi munomu zayikidwa sola ndi chithandizo cha Global Fund. Kuonjezeraponso tamanga malo ajosungirapo mankhwala kuti mankhwala azisungika m'malo abwino oyenera okhalanso kuti ali a space. Zimenezo zachitikanso mu malo okwanira 95 amene tapanga kuti chithandizo chimenechi chafikira. Tagula zipangizo zogwiritsa ntchito mchipatala zomwe amagwiritsa madokotala powunikira matenda zilipo. Timathandizanso Malawi Blood Transfusion Service kuti azitha kugwira ntchito yawo yoonetsetsa kuti magazi akupeza magazi amene ali bwinobwino, kumayenda m'midzi kumakatenga magazi, komanso kuonetsetsa zipangizo zopanga zimenezo zoti mathandiza. Pamkumano wa Nkhani omwe unachitikira mboma la Salima lachisanu, unduna wa zaumoyo wati kudzera mu thandizo latsopanoli ukufuna kufikira lingaliro la 95 chikamafika mchaka cha 2025 mwazina. Undunawo watinso ukufunitsitsa kuti ulimbikitse kuphunzitsa anthu za matenda amalungo komanso chifuwa cha TB. Nalo bungwe la Global Vaccination Alliance Gavi lakhala likupereka thandizo ngati lomweli lomwe ndi la ndalama zokwana $244 million kuyambira mchaka cha 2004. Thandizo la mbuyomu mwazina lathandizanso kumanga malo osungiramo mankhwala komanso kugula mankhwala otalikitsa moyo. Malo Maren Bonne Robert Edward. Ndeto musabata insoti tinakupatsirani nkhani yonena kuti kusamvana kumwe kukupitirira ku chipani cha Democratic Progressive ati ndikayamba kuolephera kwa chipanichi kukhala ndi ndondomeko zokhazikika zothetsera vutoli. Katswiri pandale George Phiri ndiye ananena izi kutsatira zokambirana zosemphana pakati pa mneneri wa DPP Brown Mpinganjira ndi mtsogoleri wa mbali yotsutsa ku nyumba ya malamulo Kondwani Nankhumwa. Chipani chitu kudzera mukalata yomwe anasayinira ndi mneneri wake chati Nankhumwa anavomereza kutula pansi udindo wake ngati mtsogoleri wa mbali yotsutsa, pomwe Nankhumwa naye kudzera mukalata anakana za izi. Catherine Panda analemba ripoti. Mukalata mneneri wa chipani cha Democratic Progressive DPP Brown Mpinganjira wati zokambirana zomwe zinachitika la Mulungu m'boma la Mangochi mwazina anagwirizana zoti Kondwani Nankhumwa atule pansi udindo ngati mtsogoleri wa mbali yotsutsa mnyumba ya malamulo, kuti yemwe mtsogoleri wa chipani cha anasankha Francis Kasaira atenge udindowu ndi kuti sapitirira ndi dandaulo lake ku bwalo la milandu. Ndizoona kuti kunali mkumano dzulo pakati pa President Professor Arthur Peter Mutharika ndi olemekezeka Bambo Nankhumwa, komanso kunali olemekezeka Honorable Gudo Gondwe, komanso Honorable Samuel Tembeni. Ndiye pazokambirana zimenezi mwachidule anangokambirana zimene anandi ndazifotokoza mu chikalatachi kudikira kuti pakhale kukambirana kweni kuti nkhani ite kuti tonse tidziyenda chitsogolo limodzi. Monga ndinanena mu chikalatacho, kumvesedwa kwathu kunaliko kuti olemekezeka Nankhumwa ananena kuti auza owayimirirawo ku milandu uko kuti ayambe ayimitsa milandu ikaye mpaka zokambirana zitachitika ku chipani. Icho ndi chimene pano patachigwira. Koma Nankhumwa atsutsa izi pomwe wati anachitadi zokambirana, koma zambiri zomwe anakambirana sizinamalizike ndipo sanagwirizane chimodzi. Iye anati chidwi chake pakadali pano chili ku bwalo la milandu, komwe iye ndi anthu ena akutsutsa ganizo la komiti yayikulu ya chipanichi lowachotsa mchipanichi ndipo mlanduwu upitirira pa 1 Disemba. Koma katswiri pandale George Phiri wati izi zikungosonyeza kuti chipanichi chilibe mfundo zokhazikika zokonzera mavuto ndi kusamvana.
Phiri walangiza chipanichi kuti chileke kulimbana za maudindo pakadali pano ndi kuti chikhazikike pokonza mavuto omwe amanga nthenje mchipanichi. Zimene akukambirana pakali panopazo sizingathandize chipanichi kuti chikhale ndi mtsogoleri wotsutsa boma kumbali yawo woyenera. Pakali panopa woyenera ndi Kondwani Nankhumwawo chifukwa anachita kusankhidwa ndi aphungu a nyumba malamulo akumbali yotsutsa monga mwa malamulo ndi mmene ziyena okhalira. Chigonjereni pa chisankho cha mtsogoleri chomwe chinachitika mwezi wa Juni chaka chino mchipanichi mwakhala muli kusamvana kwakukulu. M'malo mwa Rainbow ndine Catherine Banda. Msabata insoti munali nkhani yonena kuti anthu ochita malonda mu mzinda wa Mzuzu ataya ndalama zodutsa 1 million kwacha pamene khonsolo ya mzindawo inatentha katundu wawo. Tetu ngakhale kuti mneneri wa khonsolo ya Mzuzu sanayankhulepo pa nkhaniyi, koma Emily Nkamanga ndi Crispin Phande anayikira kumbuyo khonsoloyi ponena kuti kugwira ntchito zake. Tione Luanga adatipatsira ripoti. Patangotha sabata ziwiri chigwetsereni nyumba zogulitsira malonda zomwe anazimanga malo osavomerezeka mawa lolemba, khonsolo ya Mzuzu inayamba kuthamangitsa anthu omwe agulitsa malonda malo osavomerezeka. Anthuwa awotcha katundu wa anthu ochita malonda malo osavomerezeka omwe ali atayamba kale kugulitsa malonda awo, omwe mmodzi mwa anthu omagulitsa nkhuku pamalowa wati ndi oposa 1 million kwacha. Laston Godfrey wati malo omwe akuwathamangitsawo anapatsidwa ndi anthu akukhonsolo komweko. Iye wati nzodabwitsa kuti anthu ena omwe agulitsa kaunjika kunja kwa msika komanso ziboliboli sanawathamangitse. Sitinabwerepo tokha, tinachitanso kupempha kwa president ndi overall ananyamuka kupita ku site ukatipemphera. Asita inaka anabwera pano kuzatiunikira kuzaona malowa. Anatifunsa mafunso mukwesa bali kumakhala pano ngapa. Tinawaza kuti business yathu ndi azitosi tikwanisa kukhala sitimakhala ndi zinthu zonunkhira iya. Ndiye ataona to anthu avomereza kuti akhalapo anatigawira malowa kuti gawanani pa mmene mulili pa gulu pano. Koma katswiri pa nkhani za chikhalidwe cha anthu Emily Nkamanga wati khonsolo ya Mzuzu ikuyenera kupeza njira yomwe ingachite kuti mpaka akambirane ndi anthuwa. Koma iye watinso anthu ogulitsa malonda malo osavomerezeka awa anayamba kuzidwa kalekale za nkhani. Mogwirizana ndi Nkamanga, Crispin Phande wati khonsolo ya Mzuzu ikungogwira ntchito yake yosamala mzinda wa Mzuzu. Ngati anauza kuma anauza kuti zawocha kwa ine palibe fundo, koma kasanauze kungwazizimusa ikapende chikajira kuika komanso tikatingona chakuti no pakati apo anachosa anthu aja mu street mucha anapita kumusi kuma pakuti kutolera bwira tikudzore anabwera chifukwa cha njira yanji tsopofuna kuti asidosa aunikire ku anthu kuti tichawachosa anabwera makufuna kwawo kuti awochera koma ngati amasumi kuti pana imwe zokambirana bakana kapera kungawochera ndevena no andale awo apo kuti amaona amnavotera aja kuamba kochani zinthu. Mneneri wa khonsolo ya Mzuzu McDonald Gondwe sanalankhulepo pa nkhani. M'malo mwa Rainbow ndine Tione Luanga. Letu bungwe loyang'anira anthu akhungu la albino la apa latili ndi chikhulupiriro kuti zokambirana pakati pa bungweli ndi boma pa nkhani zokhazikitsa kafukufuku watsopano okhudza nkhanza zomwe anthu akhungu la albino akukumana nazo ziphula kanthu. Mtsogoleri wa bungweli Ian Simbota anati iwo sasintha ganizo lawo losavomereza zotsatira za kafukufuku yemwe boma la DPP linakhazikitsa kamba kuti panalibe wayimira. Nduna yoona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo Patricia Kaliati anauza Rainbow posachedwa apa kuti boma likukambirana ndi akuluakulu a bungweli kuti aone momwe lingathetsere madandaulo awo. Kondwani Phiri analemba ripoti ili. Padusa miyezi 6 tsopano kuchokera pamene mgwirizano wa tonse unalowa mboma mwezi wa Juni chaka chino kusati amalonjezo osiyanasiyana omwe inalonjeza amalawi. Mwazina boma la Dr. Lazarus Chakwera linalonjeza kuti lizacita china chilichonse pofuna kuteteza anthu omwe ndi khungu la albino omwe akhala kukumana ndi nkhanza zosiyanasiyana monga kuzembesedwa komanso kuphedwa ndi anthu ena.
koma mtsogoleri wa bungwe loyang'anira anthu akhunguwa la Association of Persons with Albinism in Malawi APAM Ian Simbota wati boma la Dr. Chakwera likulephera kukwaniritsa malonjezo ambiri omwe linalonjeza ofuna kuteteza miyoyo ya anthu akhungu la chaubino. Malinga ndi Simbota, boma la mgwirizano wa tonse likulephera kuyankha mwatchutchutchu zomwe bungwe la APAM lakhale kupempha kuti pakhazikitsidwe komiti yatsopano yomwe ifufuze nkhanza zomwe mamembala ake akhala kukumana nazo ngakhale kuti pakhala pakuchitika zokambirana zosiyanasiyana pakati pa mbali ziwirizi. Iye anapitiriza kunena kuti anthu akhungu la chaubino akupitirirabe kukumana ndi nkhanza mdziko muno, ndipo anapereka chitsanzo cha anthu ena mboma la Mulanje omwe anapezeka ndi ziwalo za munthu akhungu la chaubino koma anathawa pamene apolisi amafuna kuchita chipiki cheni. Pakati pano Simbota wati bungwe lawo silisintha chiganizo chosavomereza zosati za kafukufuku yemwe boma la DPP linakhazikitsa kamba kuti mkomiti yomwe ikumagwira ntchitoyi munalibe membala ochokera ku bungwe lawo. Nduna yoona kuti palibe kusiyana pakati pa amayi ndi abambo Patricia Kaliati anauza Rainbow posachedwapa kuti boma lukambiranabe ndi akuluakulu a ku bungwe la APAM kuti aone mmene angatesere nkhawa zawo. Mtsogoleri wakale wa dziko lino Peter Mutharika anakhazikitsa komiti kuti ifufuze nkhanza zomwe anthu akhungu la chaubino akhala kukumana nazo, koma komiti sinatulutsebe zotsatira zake ngakhale kuti nthawi yomwe inapasidwa inadusa kale. Malo mwa Rainbow Blanta ndine Kondwani Phiri. Mukuonera Nkhani msabatayi tikupatsireni zambiri posachedwa pa msachoke. Rainbow Television was, is, and will always be with you, regardless of what you are passing through. We will help you connect live to your friends and families. Preach or teach to the members of your church or mosque. Live classroom sessions and all this at an affordable price. Now it's time to call us on the following numbers. Rainbow Television, the moment of truth has come. Tikulandireni nsoro ku Nkhani msabatayi, programu ya Nkhani yomwe timakhala tikupatsirani nkhani zikuluzikulu zomwe tinakupatsirani msabatayi kungotayi. Ine ndi Chimwemwe kudzaliwa. Ndiye tipitirira motere kuti bungwe la Center for Democracy and Economic Development Initiative CDED lidaopseza kuchititsa zionetsero pakutha pa masiku asanu ndi amodzi pofuna kukakamiza boma kuti lizitsatira njira za ulamuliro wabwino. Ndiyetu mkulu wa bungwe la CDED Sylvester Namiwa anauza atolankhani lachiwiri mu mzinda wa Blantyre kuti boma la mgwirizano wa tonse lokunamiza Malawi posakwaniritsa ena mwa malonjezano omwe linanena alisanalowe mboma. Ndiyetu nduna yozofalitsa nkhani a Gospel Kazako anati sakudziwapo kanthu pa nkhani pomwe anawonjezera kuti iwo sangathirepo ndemanga pa nkhani zongomva. Kondwani Phiri adali mbali-poti. Polankhula kwa atolankhani lachiwiri muzinda wa Blantyre, mkulu wa bungwe la CDED Sylvester Namiwa wati boma la mgwirizano wa tonse laonesa zizindikiro zoti likulephera kuyendesa boma bwino komanso utsogoleri palibepo chiloweni mboma m'miyezi isanu ndi umodzi yapitayo. Malinga ndi Namiwa, mtsogoleri wa dziko lino Dr. Chakwera akuonetsa kuti alibe mphamvu yoyendesa boma kamba kuti pali kagulu ka anthu ena a mchipani cha Malawi Congress MCP omwe akupanga ziganizo zoyendesera boma. Pakatali pano Namiwa waopseza kuti amema anthu kuti achite zionesero pakutha kwa masiku asanu ndi umodzi ngati boma lilephere kukonza ena mwa mavuto omwe akuchitika mdziko muno. Tinabwera pano chifukwa kuti tinapereka masiku 14 tikuyankhula pano kwasala masiku 6 kunena kuti zonse madandaulo amene tinayankhula boma liyankhepo. Ngati sayankhapo ife timema Malawi tipita m'misewu tikapanga zionesero. Tili mkatikati modikira masiku aja bambo Monsinyo Tamani anayankhula. Ndiye nthawi zonse Malawi kunoko ngati masatira bwino zochitika za ndale pamene mpingo wayamba kuyankhula muziwe kuti boma laphonya stepe. Ananena ndipo pano tabwera pano kuzasindika kunena kuti ngati boma ili siligwira ntchito zake mwa chilungamo asayembekeze mtendere, komanso akamapanga chilungamo choyang'ana nkhope asayembekezere mtendere. Ndifaitana kuti nkhani zili pano ngati sakuyankhapo masiku 6 akubwerawo tiyamema Malawi tilowa m'misewu kukapanga zionesero. Iyi si njira imene timafuna chifukwa tayesesa koma mboni ndi Malawi tikayankhula sakumamva. Koma anthu amenewa analowa mboma analonjeza kuti
afuna boma lotumikira anthu. mawu ake mlembi wa bungwe la anthu ochita malonda ang'onoang'ono la Blantyre Small Scale Business Association Tennyson Mulimbula wadzudzula boma la Chakwera ati kamba kokondera anthu ochita malonda ochokera kunja kwa dziko lino malo moteteza nzika za dziko lino pa malonda. Akhala tapatsidwa ngongole za madefu sizingayende chifukwa chonena kuti mabizinesi awo ndi opsinjika kalifo cha anthu ochokera kuti kunja. Komanso titamvetsa kuti anthuwa madera mwathu mene akukhalamo ndi malamulo a dziko lino siololedwa iyayi anatchula figa kuti munthu wobwera kuchokera kunja ngati afuna kuyamba business yake ayenera kukhala ndi ndalama pasenzozo. Koma anthu tikuona kuti akuphika mandazi, akugulitsa makamba, akugulitsa zinthu zosiyanasiyana ena mpaka nafika kumagulitsa ndi thobwa limene zimene zikupsinja Amalawi. Nduna ofalitsa nkhani Gospel Kazako wati sakudziwapo kanthu pa nkhani ndipo sangathiripo ndemanga pa nkhani zongomva. Pakadali pano Namiwa watsutsa zomwe anthu ena akunena kuti iye amagwiritsidwa ntchito ndi anthu andale pofuna kuyipisa mbiri ya boma, koma iye wati amalankhulira Amalawi omwe sangathe kutero. Malo mwa Blantyre ndine Kondwa Mphiri. Ndiyetu msabatainso tinali nkhani yonena kuti bwalo la milandu mumzinda wa Lilongwe layimitsa mlandu wa Norman Chisale mpaka pa 17 December chaka chino, omwe akuaganizira kuti anagwiritsa ntchito certificate yotisiyawo mpaka pa 17 December chaka chino. Ndiyetu boma latsala ndi mboni ziwiri kuti zionekere pa bwaloli, pomwe zinayi zapereka kale zomwe ndi bungwe lolembetsa mayeso la MANEP, asukulu yomwe kunkaphunzira Chisale, nthambi ya asilikali ankhondo ndi mwini certificate iyo. Ndetu mneneri unduna wa zachilungamo Pirirani Masanjala wati akukhulupirira kuti amaliza kumva mlanduwu pa 17 December. Catherine Banda analemba ripoti iyi. Lachisanu mboni zitatu zinapereka umboni omwe ndi mphunzitsi wamkulu pa sukulu yomwe Chisale ankaphunzira, mkulu wa bungwe lolembetsa mayeso a MANEP Gerard Chiunda ndi mkulu wa nthambi yolemba ntchito asilikali ankhondo. Chisale akuyankha milandu itatu yomwe ndi kuopseza, kugwiritsa ntchito dzina la mwini wake ndi kupereka uthenga wabodza kwa olemba ntchito mboma. Chisale anamulemba ntchito ya usilikali mchaka cha 1996 ndipo akumuganizira kuti anagwiritsa ntchito certificate ya Princess Hiwa kuti yamulembe ntchitoyo. Mlanduwu awuyimitsa mpaka pa 17 December chaka chino, ndipo mneneri wa unduna wa zachilungamo Pirirani Masanjala wati ndi okhutira ndi momwe mlanduwu ukuyendera. Chiyembekezo chathu nchonena kuti mboni zomwe zitabwerezo zikazabwera pa 17 ifeyo monga ozenga mlandu tizakhala tikumaliza kesi yathu tsiku limene lolo. Iwo cholinga chawo monga mboni zonse zomwe zimenena kubwera zapereka mboni zotithandiza ifeyo kuti milandu yomwe tazikwazinga milandu achisalewo ikhale kuti ikhale pa standard yomwe malamulo amafotokozera. Monga mudzi wa ife tinazenga ndi milandu itatu yokhuzana iwo ndi certificate, komanso nthawi inaso anazamuopsezaso omwe anakabwera wakadandala wa polisi. So cholinga chathu chonena mboni ziwiri zikabwera kumapeto zikhale kuti zikumalizisa umboni omwe onse ofunikira kuti iwo apezeko kuti ndi olakwa. Oyimira woyankha mlanduyi Chance Gondwe wati ndi okondwa kuti mlanduwu ukuyenda mwachangu. Oyuluza mlandu Shailene Chirwa ndi yemwe akumva mlanduwu. M'malo mwa Rainbow ndine Catherine Banda. Nkhani ina yomwe tinakupatsirani msabatayi kungotayi ndiyonena kuti bungwe lothana ndi ziphuphu komanso katangale la ACB sabata yamawa ikuyembekezereka kumanga anthu ena awiri mogwirizana ndi mlandu wa malo omwe wachiwiri kwa nduna ya zachitetezo yakale a Charles Mchacha akuyankha padakali pano. Lero mkulu wa ACB Renek Matemba anati dziko la Malawi lataya ndalama zokwana 1.8 trillion kwacha ku milandu ya katangale yokwana 108 yomwe bungwe ili lalondoloza chaka chino chokha. Ndiyetu padakali pano mtsogoleri wakale wa dziko lino Peter Mutharika wasumira ACB ati kamba kutseka maakaunti ake a ndalama, ndipo bwalo la milandu ku Blantyre likuyembekezereka kumva nkhaniyi pa 28 December chaka chino. Blessings Mpinganjira anatipatsira nkhaniyi. Olankhula pa mkumano wa Nkhani lachinayi mu mzinda wa Lilongwe mmene bungwe lolimbana ndi ziphuphu lagwirira ntchito zake mchaka cha 2020, mkulu wa ACB Renek Matemba wati pali anthu ena awiri omwe akuyembekezeka kukafunsidwa mafunso kamba kuti akuganiziridwa kuti akukhudzidwa ndi nkhani ya malo yomwe ikukhudza nduna ya boma yakale a Charles Mchacha. Matemba wati mwa anthu awiri oganiziridwawa ndi phungu wa nyumba ya malamulo komanso wina ali kunja kwa dziko lino.
zitangodziwika kuti Zam'Chichewa ali m'manja mwa polisi. ACB yati inalandira ripoti la dandaulo kuchokera kwa driver wina yemwe amagwira ntchito ku National Statistical Office kuti amatsatiridwa ndi magalimoto ena awiri akuchokera mu mzinda wa Blantyre. Atafika mu mzinda wa Lilongwe, anthuwa anamufunsa ngati amagwira ku ACB, zomwe amatemba anati izi zikuyika pa chiopsezo anthu ogwira ntchito ku bungweli. Izozo ndizoona titafufuza nkhani yokhuzana ndi olemekezeka Zam'Chichewa. Monga mukudziwa tinamanga olemekezeka Zam'Chichewa, Honorable Zam'Chichewa, komanso mlembi nduna wa zachitetezo, Minister of Defense, Bright Kumwembe. Kwa pala anthu awiri okuti tikuyeneka tiyamange sofuka nkhani wakhuza izi tikunena kuti anthu tikudziwa kuti anthu adziwa chifukwa anafunsa anthu ena kuti atifunse kuti tikufuna chifukwa chani. Mmodzi mwa iwo ndi phungu wa nyumba ya malamulo, sitimutchula dzina, komano chifukwa chona kuti akugwira ntchito ya boma, ntchito ya parliament, malamulo sakutilola kuti tiyamange. Tauzidwa kuti amaliza wiki yamawa, akamaliza wiki yamawa tiyayitana abwere ku ACB tizawuze chifukwa chimene tikuwafunira. Enawo sali mdziko muno, ali kunja kwa dziko lino, tamva kuti ali ku America. Tiyafikira tiyawuze kuti tikuwafuna, chikhulupiriro chathu nchona kuti abwera mwaokha. Matemba uzatola nkhani kuti mtsogoleri wakale wa dziko lino Peter Mutharika wasumira bungweli kamba kukana kutsegulanso ma akaunti awo a ndalama, ndipo mlanduwu ukuyembekezeka kulowa m'bwalo la milandu pa 28 December chaka chino. ACB yati pa milandu yonse yomwe yafufuza yokhudza Katangale, dziko lino lataya ndalama pafupifupi 1.8 trillion kwacha kudzera mu Katangale. M'malo mwa Rainbow ndine Blessings Mpinganjira. Ndiyetu msabatainso woimba nyimbo zauzimu kuno ku Malawi anapitirira kupereka ulemu wawo womaliza kwa woimba George Mkandawire yemwe wamwalira lachitatu mdziko la Zambia. Wamkulu oimba mgulu la Great Angels Ephraim Zonda wati adzakhala akumkumbukira George chifukwa chobweretsa chimwemwe kwa anthu osiyanasiyana. Thumbiko Gondwe walemba ripoti. Oimba nyimbo zauzimu ku Malawi akupereka ulemu wawo womaliza kwa oimba George Mkandawire yemwe wamwalira lachitatu masana mdziko la Zambia. Wamkulu wa gulu loimba la Great Angels Ephraim Zonda wati iwo adzakhala kumukumbukira George Mkandawire chifukwa chodzetsa chimwemwe kwa Malawi osiyanasiyana. George tinamuziwa mu chaka cha 2005 mpaka chaka cha 2010 ndi pamene tinamutenga kuti atithandizire mu nyimbo zathu mwa nyimbo mpaka nyimbo imodzi yomwe tinamutenga kuti atithandizire ndi anatithandizirabe. Nyimbo imeneyo ndi nyimbo yoti amanda ndi nyimbo yomwe anthu ambiri adayikonda mu nyengo imene tikira panopa. Ndiye George zamukumbukira mu zinthu zambiri notoonelerabe komanso kuti anali munthu wodzichepesa, munthu amene amakonda zinthu zake oimba, munthu amene amacheza bwino, munthu amene amaphunzitsa kunena kuti apapa tisimukupanga bwino koma tapanga michonchi kuti zinthu zanu zikhale bwino. Pakadali pano tsiku lomwe thupi la malemu lifike mdziko lino silikudziwika. Mtsogoleri wakale wa gulu la oimba m'Malawi muno Mam Mbusa Chimwemwe Muhango wati akhale akuuza Malawi momwe mwambo wonse oyendere. George anali nyamata wodabwitsa, anali munthu amene akafuna kupanga chinthu amakwaniritsa. Ine ndidzamkumbukira ngati munthu amene anali wodabwitsa mu malembedwe yake a nyimbo, maimbidwe yake. Ndimatha kutenga gitara kuyamba kuimba nyimbo yoti mwina sakuidziwa bwinobwino koma mmene amabwerera ndikuyikometsa nyimbo ija, mwina ndikukuuza kuti bwanji tayipanga chonchi. Zinali zinthu zodabwitsa kwambiri. Malemu George Mkandawire anali ndi vuto la mtima. M'malo mwa Rainbow ndine Thumbiko Gondwe. Ndiyetu timalize ndi nkhani za masewero. Matimu
matimu akuluakulu a mligi yayikulu ya mdziko muno ya TNM akupitirira kuvutika kuti apeze mapointi atatu ofunikira pamene Nyasa Big Bullets, Silver Strikers ndi Mighty Wanderers omwe ndi matimu atatu apamwamba alephera kupeza chipambano mu masewero awo alero. Nditu masewero a Mighty Wanderers ndi Silver Strikers afanana mphamvu posagoletsana chigoli chilichonse pamene Nyasa Big Bullets yagonja ndi chigoli chimodzi kwa adu m'manja mwa Karonga United. Lero mphunzitsi wamkulu wa Wanderers Bob Mpinganjira komanso wa Silver Strikers David Kabe onse ati siokhutira ndi zotsatira za lero kamba kuti anali ndi mwayi ochuluka koma sanathe kuwugwiritsa ntchito. Masewero amawa la Mulungu Nyasa Big Bullets ikumana ndi Chitipa ndipo Red Lions ikumana ndi Mtopwa FC mwaena. Ndi nkhani imeneyo tafika kumapeto a nkhani msabata imene timakhala tikupatsirani zina mwa nkhani zomwe tinali nazo musabata yomwe ikungothayi. Munali ndine Chimwemwe Kudzaliwa. Pitirani kuonera mapulogalamu otsatirawa pano pa Rainbow madzulo abwino.